هي انا تو عندي واحده كهو كونكتي تو يجيو. اي نبداو، ما نعرفش كيفاش مستانسين خاطرك علاش نبداو جن. ما داك حتى اللي كنت كونكتيت دي كونكتي صار انت وانا فرحت قلت فما شكون سي كونكتا معناتها. انتوما مستانسين كيفاش ابيتويلمون كي تبداو انتوما في دياركم تكونكتي ولا؟ اي نورمالمون نلقاهم موجودين هنا. نزلت ما؟ ما ثلاثة نورمالمون تو 3 و3 دقائق. مزروبتي باش تروح. هيا مادام نبداو ما نستناوهمش. باهي جوست 2 مينوت نستناو نبدا. شكون امس معايا في لا جيت باش نعرف قداش من واحد ختم حاجات قلتهم امس. 4 باهي. باقي تتعداو معنا هم مازال. مازال القري. بور لو مون مازالت القري. Le maître de stage مقربين تاع لي سي اس بي دي بروميير لين. كيفاش نحي البافيت؟ ما نقرب لكمش سي. اي كيفاش نعرف اللي هما يسمعوا فيا يسمعوا فما وحده كهو كونكتي. شكون مش وحده منكم؟ عسلامة. سي واحد فيكم يسمع فيا اللي يحل الميكرو نتاعو يكونفيرم باش نبدا. اي مدام نسمع فيك. اوكي باهي. بريزونطاسيون تشوفوا فيها؟ وي. اوكي باهي نبداو. مانا صحابكم يخطوا ما نعرفش كيفاش دابيتود نورمالمون برشا النومبر اللي نلقاه. داكور سي انجستري. باهي اوكي باهي. دابيتود راني نبدا واقفه ما نعرفش كيفاش خاطر باش يسمعوني هما ما يلزمنيش نبعث برشا على البيسي. باهي. Donc, la science d'aujourd'hui, elle va intéresser l'approche SIM. C'est une approche en communication qu'on utilise généralement en communication, convaincre, implanter, maintenir.
علاش انا on s'intéresse à la communication juste باش نقول لكم اللي نورمالمون كاش امس بكري سالت شكون اللي كانوا معايا امس في اول العام c'était prévu un module le module de transition vers l'AMC. Ce module n'a pas été fait puisque les enseignants étaient en grève. Les documents ils sont présents sur la plateforme في module la transition vers l'AMC. Deux séances, deux présentations PowerPoint, de préférence تقراوهم. La première séance elle concerne l'approche comment structurer une entrevue médicale. معناتها يقول لك اللي فما كل entrevue médicale comme معناتها entretien مع patient ça doit être organisé selon un modèle particulier. Le modèle هذا يتسمى le modèle de Calgary-Cambridge تنوريه أنا juste في les diapos suivantes. وفما une séance concernant l'approche centrée sur le patient. معناتها on doit lorsqu'on aborde un patient on doit l'aborder dans sa globalité bio-psychosociale et on doit le faire participer dans la prise de décision et on doit prendre en compte ses croyances, ses émotions, ses inquiétudes, d'accord. Les séances donc il n'y a pas de clinique, mais on va insister à les techniques de communication, les stratégies dans les différentes situations. Les objectifs. Ah ben ok. هذه باهي سي بون هكا نجم نكبر اكثر ولا لا؟ كيفاش كيف؟ شد هذه انا جو بريفير الاخرى ميساج مهم تنجموا تقراو ولا ما نعرفش علاش معناتها ما تخدمش ديريكتومون بلان ايكران ميساج مش مشكل. Ben les objectifs de la séance c'est de fournir une explication que le patient peut comprendre et dont il peut se souvenir. Donner une explication qui cadre avec l'expérience de la maladie du patient. Utiliser une approche sollicitant la participation du patient et faire participer le patient à la définition et à la planification de son traitement. D'accord? هذا الموديل اللي قلت لكم حكيت لكم عليه يتسمى لو موديل ولا لو جيد دو كالغاري كامبريدج دو لونترفيو ميديكال. هو ان فيت سي ان موديل يعطينا لي باليز معناتها بور ستاندارديزي لونترفيو ميديكال. تبدا عندك تعرف انت شنو يلزمك تعمل باغ ايتاب ولوبجيكتيف تاع كل ايتاب. الموديل هذا سي ان موديل ا روتنير لازمكم تعرفوه. دونك علاش قلت لكم ديجا موجود في الديابو هذه مي دو بريفيرونس ترجعوا تقراوه من الترانزيسيون فيغ لي ام سي السيونس الاولانيه. شو يقول لك الموديل دو كالغاري كامبريدج يقول لك لونترفيو ميديكال فيها 7 tâches. Les 7 tâches يبداو بكومونسي لونترفيو. Je fais commencer l'entrevue, préparer la rencontre, établir le premier contact et déterminer les motifs de consultation. معناتها لازمني باش نستقبل المريض نتاعي باش نحضر الكابيني نتاعي لامبيونس نتاعي لي بابيي ناخذ الدوسيي نتاعو وكل شيء. من بعد لو بروميير كونتاكت باغ لا سويت باش نشوف شنو هما لي موتيف دو كونسلتاسيون. علاش هو جاني الباسيون هذا نجم يكون جاني على ان موتيف والا بلوزيور موتيف. نجم يكونوا دي موتيف اكسبليسيت والا نجم يكونوا دي موتيف كاشي اللي انا لازمني نخرجهم من الباسيون تاعي. Par la suite, je vais recueillir l'information concernant ces motifs. Donc, dans ce cadre, je vais explorer la perspective. Je vais explorer la perspective du patient, comment il perçoit le problème, et la démarche diagnostique. Par la suite, je passe troisième tâche, qui est procéder à l'examen physique. Nous sommes la quatrième tâche, qui est expliquer et planifier. C'est-à-dire, on va fournir la quantité et le type d'information adéquat pour le patient. Aider le patient à retenir et comprendre les informations, arriver à une compréhension partagée et intégrer la perspective du patient et planifier, arriver à une prise de décision partagée. La séance interne aujourd'hui, elle rentre dans le cadre de la quatrième tâche de guide Calgary-Cambridge. On va terminer l'entrevue, bien sûr, on va planifier les prochaines rencontres. Je vais vous comme exploration, je vais vous rendez-vous, je vais vous le spécialiste, donc ils vont vous le feedback, ainsi de suite, et on va préparer la fin de l'entrevue. Et donc les 5 tâches, les ont dit dans l'entrevue médicale, et de part et d'autre, comme c'est deux tâches, les tâches transversales. Et donc des tâches, mais je suis وقت معين. Mais l'autre, لازم يكونوا موجودين. اللي هما structurer l'entrevue et construire la relation. D'accord?
structurer l'entrevue, l'organisation de l'entrevue. Je dois prêter attention au déroulement et au passage d'une étape à une autre et construire la relation. C'est à travers la communication verbale et non verbale. Je dois établir une relation chaleureuse et harmonieuse avec mon patient et associer le patient dans la démarche clinique et l'approche participative. Je fais participer le patient dans la prise de décision. D'accord? Donc, c'est le modèle Calgary Cambridge à retenir. Je rappelle que les fonctions de l'entrevue, l'entrevue avec un patient, on a normalement en tête deux objectifs. Les deux objectifs, l'échange d'informations. Je m'arrête à l'échange d'informations. Je m'arrête à j'échange de l'information. Je recueille de l'information. Je n'ai pas de démarche diagnostique. Donc, c'est l'échange d'informations. Donc, en fait, l'anamnèse, ça va me permettre de recueillir 60 à 80% de l'information nécessaire pour le diagnostic. Recueillir l'information auprès du patient, donc cela exige que le médecin soit capable d'écouter attentivement, de faire émerger la description des malaises des données qui permettent pour poser le diagnostic, sémiologie ou description du patient, et ça permet aussi de faire de l'éducation thérapeutique. L'éducation thérapeutique, c'est quoi? وقتاش نستعملوها généralement l'éducation كلمة éducation thérapeutique exactement نستعملوا l'éducation thérapeutique مع les patients qui ont une maladie chronique c'est pour les responsabiliser les rendre capables de se prendre en charge et de prendre en charge leur santé d'accord le premier objectif c'est échanger l'information je pense qu'elle a نعمل diagnostic نتاعي le deuxième objectif de l'entrevue médicale c'est d'établir une relation avec le patient c'est-à-dire créer un climat de collaboration et de confiance mutuelle favoriser l'investissement du patient dans son plan de traitement. Si le patient n'est pas vraiment engagé dans le traitement que je vais lui proposer et qu'on va élaborer ensemble, il ne va pas adhérer. D'accord? Moi, je suis comme il faut, moi, je suis les consultations de contrôle. L'établissement de cette relation va me permettre aussi de soulager la souffrance physique et psychologique du patient, de viser la satisfaction du patient et celle du médecin. Alors, le patient, il y a une consultation, il est satisfait le diagnostic ou les solutions qu'il attendait, satisfait de la relation qu'il a établie avec son médecin et aussi le médecin doit sortir de cette entrevue aussi satisfait. Enfin, la satisfaction personnelle du médecin, elle est qui reste le patient il a compris sa pathologie, il va adhérer à son traitement, il a établi une relation de confiance. Et sans oublier que cette relation avec le patient va me permettre de cerner le patient dans son contexte de vie et dans son élément, dans son entourage. Et donc, les deux fonctions de l'entrevue, je collecte l'information et j'établis une relation avec le patient. On s'est intéressé à l'approche SIM, surtout l'approche SIM, on l'utilise surtout dans les pathologies chroniques. Et avec les patients aussi lorsqu'on veut instaurer un changement de comportement. Il adopte un régime alimentaire particulier. Ce sont des choses qui ne sont pas faciles à atteindre, donc on va utiliser des stratégies particulières. En fait, selon les études, il s'est avéré qu'il y a des difficultés à adhérer au plan thérapeutique. Dans notre quotidien, les patients, comme il faut. Ils ratent leur consultation. Le rendez-vous de contrôle. Et l'adhésion thérapeutique, elle varie selon la pathologie et selon le degré de chronicité. Maintenant, pour les maladies chroniques, 22 à 60, c'est très variable, 22 à 72% des patients sont adhérents au traitement. Pour les pathologies courantes, 30 à 50% de non-adhésion. Une pathologie courante, à la angine, à la rage, je starte le traitement, ça me risque que 50% de traitement. D'accord? Et le taux d'échec le plus élevé, il se remarque avec les recommandations pour modifier les habitudes de vie, l'arrêt du tabac, l'alcoolisme, les habitudes alimentaires, l'exercice physique. Alors, le changement de comportement, c'est l'une des choses les plus difficiles à atteindre. C'est pas facile, c'est une activité physique 30 minutes de marche ou d'exercice physique par jour ou elle a une alimentation saine. L'application, c'est pas aussi facile de la faire. D'accord? Donc, puisqu'on a remarqué selon les études, selon les expériences vécues, que les patients n'adhèrent pas totalement au traitement, donc il nous faut des stratégies pour convaincre les patients à adhérer au traitement
et adhérer au traitement et au plan, à la prise en charge et au plan de suivi. D'accord? هنا كي نحكيو على une relation هنا مازال ما دخلناش totalement راه مازال des généralités مازال ما دخلناش totalement في stratégie ici mais juste pour vous parler de lorsqu'on parle d'une relation médecin-patient il existe 4 modèles. فما la relation d'expertise prise en charge. اش معناتها؟ معناتها le médecin هو l'expert هو qui décide du traitement et l'applique مش شغل يشاور في الباتيون. Généralement la relation هذه on la voit surtout dans les situations d'urgence. جاي باسيون عامل IDM ولا اكسيدون دو لا فوا بوبليك مش تقعد تستنى فيه وتشاور فيه بربي تحبش نعملوا هكا ولا هكا واش نراوك عندنا l'alternative هذه. هنا الميدسان هو il va jouer son rôle d'expert donc il va décider de la prise en charge. D'accord? فما la relation d'expertise guidance. Le médecin joue son rôle d'expert kiff, mais pour guider et informer le patient. Il explique et propose les traitements. On observe surtout dans les situations aiguës et subaiguës au début d'une relation avec le patient. Et donc, les deux situations, c'est des situations, des approches d'expertise, d'expert. Le médecin, il va jouer son rôle d'expert et plus ou moins, il va imposer et décider à la place du patient. Sinon, il y a des relations de partenariat et des relations de facilitation. Les relations de partenariat, le médecin élabore le projet de soins en collaboration avec le patient. مش يقعد معاه مش يحكي معاه مش يفسر له الباثولوجي نتاعو comme il faut مش يعطيه شنو هما les alternatives شنو هما les possibilités de prise en charge les traitements شنو هما les possibilités كان s'il a la possibilité de faire le choix entre différentes par exemple formes de médicaments كيف يعطيه le choix donc il va faire participer le patient dans la prise en charge. Et la relation de facilitation, ça ressemble énormément à celle de la collaboration. Le médecin, il soutient le patient dans sa démarche de soins à long terme et en particulier pour les patients atteints d'une maladie chronique. Le médecin, il accompagne le patient. Il y a suffisamment de sensibilisation, d'éducation, il y a suffisamment d'informations, il est capable de prendre en charge par lui-même sa pathologie. Il est responsable de sa santé, le patient. Donc, surtout les pathologies chroniques, c'est la relation de facilitation. Et les deux premières, les approches d'experts. Le troisième ou le quatrième, c'est l'approche de partenariat. La communication, ce qui nous intéresse, les approches de partenariat. Et dans ce cadre, qu'on rentre l'approche, l'approche SIM, convaincre, implanter, maintenir. Donc, on va s'intéresser surtout les relations, les approches de partenariat avec le patient. Les approches d'experts et laisser imposer par le médecin au patient. Si vous avez des questions au fur et à mesure, Michel Chat. Alors, c'est clair, c'est plutôt des stratégies. تخمم انت عندك باسيون قدامك ديفيكولتي معاه في تريتمون وماهوش فاهم المالادي نتاعو ماهوش مستوعب المالادي نتاعو الي غراف وكل دونك هما لي استراتيجي فما خاطر دي استراتيجي سامبل نستعملوهم في الكومونيكاسيون فما دي استراتيجي بلوز افونسي. هنا باش نشوفوا ليكزامبل نتاع مسيو عبد الله. C'est un retraité âgé de 62 ans. Il est suivi depuis plusieurs années pour un problème d'hypertension. L'IMC, l'indice de masse corporelle, il est à 34 et indique une obésité franche. Et les valeurs des automesures de pression artérielle, ils varient entre 15, 8,5 et 16, 9. Elles se situent donc dans des valeurs élevées. Monsieur Abdallah ne reconnaît pas encore l'importance de son problème d'obésité, ni les conséquences qu'il a sur sa santé. Donc, le docteur doit faire face à une situation complexe. Et de Monsieur Abdallah, l'IMC il n'est pas conscient que c'est un problème pour lui. Il n'est pas conscient que c'est un véritable problème. Et les chiffres de tension, ils sont élevés. Il n'est pas aussi sensibilisé à son hypertension. Donc, le médecin, comment il doit s'y prendre pour maîtriser l'HTA et diminuer la surcharge pondérale. كيفاش حسب رايكم ينجم يعمل الميدسان هذا؟ patient قدامه l'IMC 34. Ça ne pose pas un problème pour lui, l'IMC. Il n'est pas conscient qu'il est obèse. Ça ne pose pas un problème pour lui. Il n'est pas conscient aussi de la sévérité ou de ces chiffres tensionnels élevés. حسب رايكم شو لازم نعرف عليه الباسيون هذايا كيفاش باش نعمل معاه؟ معناتها يلزمني نفسر له اول حاجه اللي l'obésité c'est un problème, c'est un véritable problème ونحكي له على les conséquences وكل شيء. كيف نحكي له على HTA
وشنو هما لي كونسيكونس وش معناتها نجم يكون راهو ماهوش فاهم الاشتيا شنو هي اصلا اي ماهوش فاهمها دونك جو دوا بروندر لو طون دو لوي اكسبليكي هو شنو فاهم على الباثولوجي نتاعو est-ce qu'il est conscient que l'HTA ou l'obésité peuvent avoir des conséquences plus graves par la suite هذا الكل لازم نشوف داكور خاطر تنجم تكون على باز هو ماهوش فاهم بالضبط مش فاهم بالضبط اللي هي مشكله ممكن الباناليز ممكن يعرف اللي هو عنده اشتيا ولا يعرف اللي هو اوبيز مي الباناليز يقول لك الناس كل عندها اشتيا الناس كل عندها تونسيون ولاباس عليها وعايشه وعادي داكور دونك يلزمني جيكسبلور سو فولي اول حاجه يلزمني نشوف لا ديسبوزيسيون ou la non-disposition du patient à se soigner. Est-ce que مستعد هو باش يتداوى وإلا لا؟ Donc, en fait, la disposition ou la non-disposition à être soigné, c'est un état variable, dynamique. نجم يكون اليوم فاهم بعد نعرفش أنا تعرفوا les patients peuvent passer par plusieurs états نجم يجي يتعدى une période de déni يقول لك لا لاباس عليا وما عندي حتى شيء. D'accord? Donc, c'est un état dynamique. Il varie en fonction de la nature du problème, du stade d'évolution et des facteurs psychologiques et sociaux. D'accord? Donc, le médecin, en fonction de ce processus dynamique, il doit adapter sa communication. Il doit adapter plutôt son approche clinique. Je parle de la disposition ou la non-disposition du patient à se soigner. Il y a des questions qu'on doit poser. Le patient est-il vraiment convaincu d'avoir un problème de santé? نجم هو انت تقول له راك زايد في الوزن هو بالنسبه لي هو البوا ماهوش مشكله بالنسبه لي هو يقول لك عادي كلنا العائله كلنا هكا ومستانس حياتي الكل هكا سي با ان بروبليم بور لوي داكور دونك اسكو لي كونفانكو سي ان بروبليم دو سانتي ولا لا اول حاجه ثاني حاجه اسكو كونسيدير كو سون بروبليم ني با اسي غراف بور نيسيسيتي اون اكسيون كيف ممكن يعرف اللي هي مشكله ما لا مانيش في باله بروحه عنده ليبرتونسيون ارتيريال لا مالي شيفر ماهمش طالعين برشا ماهيش مقلقتني الحكايه سي با غراف نجم نعيش بهم هكاك تفهمين il n'est pas conscient que ça peut être grave. ثالث question aurait-il des doutes quant à l'efficacité du traitement proposé نجم هو تعطيه انت تريتمون il n'est pas convaincu بالتريتمون هذاك يقول لك لا حكايه فارغه وبرشا عايشين من غير ما يداويو وحتى قبل كي خديت الدواء كي ما خديتش ما اثر حتى شيء فيه etc. Donc il n'est pas convaincu de l'efficacité du traitement qu'on lui propose والا il se croit incapable de suivre le traitement. تنشوفوا من بعد اللي فما plusieurs obstacles ينجموا انت تعطيه تريتمون يعرف اللي التريتمون راه افيكاس ويلزموا ياخذ التريتمون تاعو فما دي obstacles كيما شنو ينسى نجم يكون عنده بروبليم سوجي اجي وينسى الدواء نتاعو نيفو سوسيو يكون ماهوش ما عندوش لي مويان باش يشري الدواء هيك ولا انت تعطيه ان ريجيم اليمونتير بارتيكولير ما نجمش يطبقوا كوم يلفو ينجم يكون ان سوجي اجي عنده دي تروبل فيزيوال ما نجمش يفرق ما يجيش بنعرفش انا الدواء ما نجمش انجكسيون ما نجمش يقرا لي شيفر داكور ما عندوش شكون بحذاه باش يعاونوا باش ياخذ الدواء نتاعو لازم دونك اون تيان كونت دو تو سيز اوبستاكل اللي هما يخليه ممكن الي كونسيون اللي هو راهو عنده ان بروبليم الي كونسيون اللي لازمو تريتمون الي كونسيون كو لو تريتمون اي افيكاس مي ne se sont pas capables de maintenir ce traitement. يقول لك باش نشد فيه بيريود الاولى ومن بعد كي نعرف روحي راني مش نضيع ومانيش نجم نكمل فيه. D'accord? هذوما هما les questions qu'on doit se poser اللي هما à la base de l'approche SI. وكي حكينا على les obstacles هكا ولا قلنا فما beaucoup d'obstacles فما les croyances. Les croyances ça peut constituer un obstacle. Elles jouent un rôle important dans le dialogue soignant-patient et dans la disposition du patient à se soigner. Ce sont des obstacles de nature cognitive. أنت تحكي معاه وهو أي حكمة ربي وهذاك قضاء وقدر وأنا هذاك هو وإلا هو يحكي ويقولوا عادي المرض هذا وفما دي كرويونس دي تراديسيون عندهم هما في السوسيتي نتاعو هو ما نعرفش الاشتياء ممكن ما نعرفش معناتنا راهو فو بوفي ايماجيني نحن خدينا الاكزامبل تاع الاشتياء راهو تتصوروا اي مرض ينجم يكون فما دي كرويونس دي فوس كرويونس موجودين في السوسيتي اللي هما ينجموا كي كونستيتيو ان اوبستاكل باش هو يتبع معاك في التريتمون والبريز شارج وفما دوتر اوبستاكل خلاف لي كرويونس نسميهم لي ايموسيون لي ايموسيون il influence la communication اللي هما لي اوبستاكل دو ناتور افيكتيف هو مازال دون لو كادر راهو لو فيت انه باسيون مثلا تقول له راك عندك اون مالادي كرونيك ومش تعيش نتاعها راهو بو باسي بار ديفيرونت il peut passer par différentes phases. نجم يتعدى بفاز دو ديني لا ما عندي حتى شيء ولاباس عليا ومانيش مريض. نجم يتعدى بفاز دو كولير علاش انا واش بيني وبين العباد الكل كان انا مريض ونعرف شنو داكور دونك il faut savoir les obstacles هذوما qui concernent les émotions ce sont les obstacles de nature affective ils peuvent bloquer le processus de communication ou l'adhésion au traitement par la suite
D'accord? Donc, il faut tenir compte de ces obstacles, croyances et émotions pour pouvoir prendre en charge correctement le patient. تسمعوا في الجماعة الأون لينيا؟ اي سي نفسه اللي جاوبني بكري. باهي دونك نشوفوا l'approche SIM. L'approche SIM, on entre dans le vif du sujet. L'approche SIM. SIM, l'acronyme, c'est qu'on تعرفوه SIM. C pour convaincre, I pour implanter, M pour maintenir. هذا تظهركم حاجة سامبل. جات مرة كيستيون ديكزامان أكد لكم برشا اللي اشتروا لي كوبي ما نعرفوش يجاوبوا عليها. السيم شنو؟ باش يفسروا حتى السيم شنو ما عرفوهاش شنو. باهي نجموا تتصوروا توت لي بوسيبيليتي اللي لقيتهم الاختراعات اللي لقيتهم باش تاع سيم معناتها ترمينولوجي جديدة اكتشفتها في لي كوبي ديكزامان. باهي l'approche SIM c'est une approche clinique et communicationnelle qui a été élaborée par des équipes interdisciplinaires de soins de première ligne travaillant auprès de patients souffrant d'une ou plusieurs pathologies chroniques. Chacune des lettres de l'acronyme décrit les tâches que le soignant doit accomplir. Convaincre, implanter, maintenir, les trois tâches que le médecin doit accomplir pour évaluer, favoriser la disposition du patient à se soigner et aider le patient à cheminer dans son engagement à l'égard des soins et l'encourager à maintenir son engagement. فهمنا في السيم شنو هي؟ اللي هي ديابول كيف زعما تعرفوها. السيم مش معناتها البوت نتاعها شنو؟ سي aider concrètement le soignant à tenir compte de la réalité multiple du patient. C'est convaincre et éduquer à propos de l'existence et de la gravité du problème de santé. متفاهمين؟ أول حاجة tu dois le convaincre اللي هو راهو عنده problème de santé et que son problème de santé il est grave. Et implanter le plan de traitement convenu et encourager son adoption. Tu vas instaurer un traitement et tu dois le convaincre et tu dois l'encourager pour qu'il adopte ce traitement. Et maintenir. C'est une pathologie généralement chronique, donc on doit maintenir le plan de traitement en entretenant la motivation. On doit encourager et motiver. راهو صحيتك يعطيك الصحة اللي أنت مواظب على الدواء نتاعك ومنظم فيه وتجي في les consultations نتاعك comme il faut. Donc il faut encourager et motiver les patients. D'accord? L'approche SIM, pour qui elle s'adresse, c'est à retenir. C'est pour les patients qui ont des difficultés à accepter le diagnostic et à apprécier la gravité de son problème. راهو هنا كيما نقول لكم مثلا بكري قلت لكم نعرفش هنا شفنا الاشتياء والوبيزيتي مثلا تجي الباسيون تقول له tu es diabétique ساعات سي با فاسيل داكسبتي لا مالادي مش تقول له راه تظهر لكم ساعات باهي ديابيتيك معناتها تظهر لك انت ممكن كوم ميدسان باهي ديابيتيك on doit vivre avec ou c'est facile وكل شيء هو il perçoit les choses autrement. D'accord? Donc il peut passer par des périodes de déni où il va pas accepter son diagnostic. والا هو عنده دو لاشتيا ولي شيفر نتاعو ديما في 18 وعادي هاني ناخذ في الدواء وكهو معناتها بالنسبه له هو 18 سي با غراف. D'accord? Donc il n'est pas convaincu que qu'il a un diagnostic d'une maladie ou que sa pathologie est grave. Donc SIM elle trouve réellement sa place. Ou il n'est pas convaincu qu'il est grave. نجم يجيه des signes ولا des signes d'alerte وكل شيء هو عادي بالنسبة له. نجم أي حاجة تصير له حتى une complication تصير له ne fait pas le lien avec la gravité de sa maladie. D'accord? وإلا il n'est pas convaincu باش يعمل السويفي باهي عنده ديابيت هو خاطر يقعد ياخذ في الدواء نتاعو هكا هو ما يهموش لي شيفر طالعين هابطين التريتمون إلي أدابتي ماهوش أدابتي الجليسيمي تاعو مريقلة ولا لا عمل مش يعمل دي complications ولا لا. On قلت له أنت diabétique هنا ياخذ في الدواء mais il n'est pas convaincu qu'il peut y avoir des conséquences graves. Donc c'est important إنه هو يكون واعي اللي هو راهو عنده حاجة qui peut être grave. D'accord? L'approche SIM نستعملوها زاده وقت اللي le patient il doute de la valeur du traitement proposé. وقت اللي يبدا مش مقتنع اللي التريتمون اللي تعطيه له راهو مش ينفعه. ينجم يكون كيما قلت لكم عنده دي اوبستاكل دي كرويونس يقول لك ها نعرف شكون ويداويو باللي بلانت ويداويو بالنبته الفلانيه ونستعمل هكا وكل ولا سي بون هات ننظم ماكلتي ونعمل سبور ويكفيني وكهو. داكور
اي فما نشوفوا دي براتيك ابيرونت معناتها سورتو توا برشا بلي بلانت وكل شيء وسورتو انفورم ساعات انفورم ميم با لو ميدسان اللي هو قاعد ياخذ دي دوتر تريتمون اون باراليل. نستعملوها زاده وقتاش وقت اللي اون دوت دي كاباسيتي دو باسيون ا كومونسي ولا poursuivre لو تريتمون والا لي شانجمون دي زابيتود دو في كيما قلت لكم الشانجمون دو كومبورتمون باش يبطل الدخان باش يبطل الكول باش يولي كان سيدونتير باش يولي يعمل اكتيفيتي فيزيك باش يبدل الريجيم اليمونتير نتاعو. نعم اي اكزاكتومون كل ريكومونداسيون اللي احنا نعطيوهم هيك ويظهروا لنا شنو جاك مو عنده ريجيم اليمونتير ابعد على الحلو نقص العجين امشي يعمل مارش اتسيتيرا يظهروا لنا حاجات ايفيدونت وسي فاسيل ا رياليزي. باغ كونتر chez le patient c'est pas garanti qu'il va adhérer à ce plan de traitement. D'accord, donc les trois situations هذوما هما les situations باش نستعملوا فيهم l'approche SIM. D'accord. L'approche SIM elle s'inspire en fait de plusieurs autres modèles théoriques. ما نعرفش كان سمعتوا به سورتو الموديل هذا الموديل معروف موديل دو يتسمى دو كليمنتي اي بروشيسكا نستعملوه برشا في السيفراج تاباجيك وقت اللي يجيك باسيون يحب يبطل الدخان والا باسيون تاباجيك قدامك. داكور يقول لك مش كيما واحد مش الناس الكل كيف تتعامل معاهم خاطر فما دي زيتاب هو دون سا تيت موجود دون كيل ايتاب خاطر اول ايتاب تتسمى لا بري كونتمبلاسيون. اش معناتها بري كونتمبلاسيون؟ بري كونتمبلاسيون هو مازال ماهوش مستوعب اللي هو مشكله اصلا الدخان عنده هو تحكي معاه من الغدوه انسى ماهوش مش يسمعك جمله. داكور اني با كونفانكو هو مشكله اصلا الدخان عبد كيما هكا انت مش تقعد انت تو انسيست معاه تو لي كونساي تقول له راهو التدخين مضر وراهو عنده مضار كبيره برشا وينجم يقتل وينجم كذا نهار تحس روحك تحب بطل الدخان اجينا مرحبا وراه فما شكون ينجم يساعدك. داكور هذه ليتاب دو بري كونتمبلاسيون اللي هو ما يشوف فيها حاجه باهيه على الاخر هيك نو بيرسوا با لي اسبي نيجاتيف. متفاهمين؟ فما ليتاب دو كونتمبلاسيون. ليتاب دو كونتمبلاسيون بدا هذا عاود تجي تحكي معاه شوي بدا يعرف اللي مثلا التباجيزم فيه دي زيفي سكوندير راه ينجم يعمل كونسير راه ينجم يعمل دي مالادي كارديوفاسكولير. هنايا تو بو معناتها تتاردي اكثر مع الباسيون هذا تقعد تحكي معاه تزيد توريه شنو هما لي بوسيبيليتي وكل شيء. فما ليتاب دو ديتيرميناسيون سايي هو خذا ديسيزيون قرر انه هو مثلا مش يبطل الدخان. داكور خذا ديسيزيون يقول لك انا الجمعه الجايه مش نبطل الشهر الجاي مش نبطل. داكور راهي ليتاب دو ديتيرميناسيون كيف سورتو نقول لهم انا ديما في الريجيم اليمونتير والله الجمعه الجايه مش نبدا ريجيم الجمعه توصل الجمعه الجايه لا الجمعه اللي بعدها. داكور هي بينا لي زيتاب هذوما فيهم خدمه. باهي بعد ليتاب داكسيون ليتاب هو اون فيت ليتاب دو ديتيرميناسيون معناتها هو مش يقرر مش يبدا حتى كي مش يبدا ساعات مره يتبع ومره ساعات يرخ يرجع يتكيف مثلا ولا يرجع يعمل دي زيكار دو ريجيم. ليتاب داكسيون هي ليتاب اللي هو سيء معناتها مش يشد في النوفو ريجيم ولا مش يقص الدخان توتالمون. فما تجي ليتاب دو مانتونونس هو il va maintenir احنا نحبوا الباسيون تاعنا يوصل حتى ليتاب دو مانتيان خاطر ديما فما البوسيبيليتي دو ريشوت. داكور دونك احنا ماذا بينا دونك اونتر اوتر لابروش سيم كتذكروا الام الاخرانيه سي مانتونير. داكور مانتونير معناتها نحبوا مش يطبق شهر ولا شهرين ولا لو طون اللي انا نتبع فيه وشاده معاه رونديفو كل جمعه ولا كل جمعتين لا نحبوا حتى كي نعطيه رونديفو كل 3 شهور كل 6 شهور نجيني بعدك 3 شهور هيك وتعرفوا لي باثولوجي كرونيك جينيرالمون لي رونديفو سي تو لي 3 موا جينيرالمون ماذا بيا يجيني هنا بعدك لي 3 موا ما نلقاهش عمل دي زيكار دو غران زيكار دو ريجيم يعمل في الاكتيفيتي فيزيك ما رخش في البيريود هيك. متفاهمين كيف لابروش هذه اللي انسبيري d'un autre modèle يتسمى le modèle des croyances relatives à la santé. يقول لك راهو الباسيون راهو ماهوش باش يتبع التريتمون نتاعو ماهوش باش يكون adhérent الا اذا كان il est convaincu d'être affecté par un problème que son problème est grave que il y a des traitements efficaces et on doit prendre en compte les obstacles à l'observance thérapeutique. L'approche SIM elle a simplifié les deux modèles هذوما في l'acronyme SIM convaincre implanter et maintenir. اي تفضل مساج اي هذا دخلنا في دوت ان اوتر سوجي كومبليتمون مثلا كيما معناتها دي باثولوجي اللي سيغمون معناتها هو راهو il faut être toujours franc avec les patients معناتها ماكش تخليه عايش dans l'espoir اللي فما ان تريتمون efficace il faut être معناتها correct مع les patients باش تحكي له اللي
ممكن ما فماش un médicament qui va le guérir, d'accord, mais اي مثلا باش تقولوا راهو فما كان du palliatif pour améliorer la qualité de vie باش تحسن له الكاليتي تاع العيش نتاعو، والا ان تريتمون اللي مش يخليك تعيش. هو ابخي تو لي باثولوجي، سامحني مش نشوف فيك، ابخي تو لي باثولوجي كرونيك on ne guérit pas généralement diabète ولا HTA وكل شيء، mais on doit vivre avec, on doit faire avec. راهو هذم تدخل فيهم دي استراتيجي دو كومونيكاسيون بلوز افونسي اكثر من اللي مش نشوفوهم احنا توا لهنا، داكور. خاطر هو هنا ابخي تو هنا مش يجيك باسيون افيك باثولوجي كرونيك مش باش تعطيه تريتمون تاعو بعد مش هو مش يبرى ديجا معناتها ان دي بروبليم لازم تنحي له الكرويونس من مخه اللي هو راهو كي مش ياخذ دواء مش يقعد عام مثلا السكر نتاعو مريقل راهو سي تنحى الديابيت نتاعو سي. لا، سي اون باثولوجي avec laquelle il va vivre toute sa vie. Il doit faire avec, il doit vivre avec et s'adapter avec sa pathologie, d'accord. الحقيقه ما نجمش نعطيك بلوس دي ديتاي، سي تري بوسي معناتها، داكور. ميساج كينك انتريسي عندنا ديجا الدوكيومون اللي خدينا منه الريفيرونس نتاعنا في الموجود في الديابو فيه برشا لي فولي كومونيكاسيون يحكي على السيتوياسيون كيما هكا. تنجم تدخل فيها اي هو راهو حتى لو فيك انك راهو انت تظهر لك انونس دون موفيز نوفيل انونس دون اي مش داوي مش تعيش معاها الباثولوجي مش دواها كومبليتمون مش كيما مش توصل ان دياغنوست اكزاكتومون. اما راهو انونسي اون موفيز نوفيل با فورسيمون مش تقول له راك ما عندكش رانا مسيي عندك كونسير او ستاد تيرمينال وما عندناش تريتمون سوف لو بالياتيف وشوف داكور. راهو باسيون مش تقول له ساعات عندك راهي ابسط باثولوجي تظهر لكم انتوما هو لو باسيون il peut la ressentir comme une حاجه كبيره برشا. انت تظهر لك مثلا مش تقول له عندك ديابيت تظهر لك ممكن سامبل برشا عباد عندهم ديابيت وعايشين بيه حياتهم الكل، d'accord. فما des patients qui peuvent pas accepter facilement انك تقول له راك عندك une maladie chronique وراك حياتك الكل مش تقعد تاخذ في دواء وراك مش تعيش معاها حياتك الكل ما تداويش الباثولوجي هذه، d'accord. دونك انونسي une mauvaise nouvelle تنجم تدخل كما قال نحبكم في الفولي هذاك، مي راهو لا mauvaise nouvelle با فورسيمون معناتها كيما احنا نشوفوها ان دياغنوستيك غراف وحاجه فاتال ومش يموت. نجم تكون حاجه شنو نجم نقول لكم معناتها كيما قلت لكم هكا عطيتكم ليكزومبل تاع ديابيت اشتياج تقول له عندك هيبرتيرويدي اي معناتها ممكن انت تظهر لك كوم ميدسان تظهر لك حتى تشوف برشا العباد عندهم اللي باثولوجي هذو تظهر لك اللي هي حاجه عاديه، اما هو ناش تكون الرياكسيون نتاعو ولي زيموسيون نتاعو ناش تقول له انت عندك ديابيت وهو يهبط يبكي الباسيون قدامك ويصير فيه على خاطر ان اكسبت با اللي هو مش يعيش بالديابيت حياته الكل، داكور تفهمين. دونك اما انونسي موفيز نوفيل وي سي parmi معناتها فما دي استراتيجي ادابتي في لي سيتوياسيون هذوما نجمو نستعملوهم كما قال في ليكزامبل اللي قالو صاحبكم، داكور. تشوفوا دايوغ عندكم ظهر لي في الكاتريام اني ان اتولي كومون انونسي اون موفيز نوفيل ان باسيون. به شنو عندنا اخر؟ دونك عندنا دونك سي لو باسيون il n'est pas disposé à se faire soigner هنايا باش تدخل تجيب بلاصه سي convaincre. S'il n'est pas convaincu de commencer son traitement, je dis qu'il t'a implanté. Ou s'il n'est pas disposé à maintenir son traitement, je dis qu'il aime à maintenir. Et c'est là pour les retenir. À retenir, pour évaluer la disposition du patient à se soigner, je vais les questions, je vais vous les dire. Je vais vous les dire. Il y a 4 questions. Il y a 2 questions à le problème, 2 questions à traitement. Vous comprenez? Les questions elles doivent aborder le volet cognitif, ou le côté affectif, les émotions, qu'est-ce qu'il ressent. Donc 2 questions, zouz à problème, zouz à traitement. Les 2 questions concernant le problème, je vous déjà. Le patient est-il convaincu de la présence du problème de santé ou le patient perçoit-il la gravité du problème de santé? Et donc les 4 questions, j'ai mis les 4 questions à retenir. 2 questions à problème, 2 questions à traitement. Donc, est-ce que هو يعرف il est convaincu اللي هو c'est un problème هيك ولا ou est-ce qu'il est convaincu est-ce que il perçoit قاعد حاس اللي الباثولوجي نتاعو راهي تنجم تكون grave. Les 2 questions qui concernent le traitement شفناهم بكري زاده اللي هو est-ce qu'il est persuadé qu'il existe un traitement efficace مقتنع هو لا فما دواء ينجم يداويه ولا لا. Est-ce qu'il est persuadé qu'il a la capacité de suivre le traitement هو شي يحس روحه ينجم يتبعك الدواء الافيكاس اللي انت باش تعطيه له والا لا.
فهمي خاطر تنجم من الاول تحكي معاه تقول له انت شترى روحك، تنجم الدواء هذايا مش تحكي معاه انت الباسيون ديريكتومون، تنجم تتبعه وتقعد معناتها راهو توت لا في مش نقعدوا بيه، ولا مش تقعد دي موا ولا دي زاني بالتريتمون هذا. كومون تو تو سون، تحس روحك نجم تتبع الدواء هذا، والا فما تحس روحك فما مشاكل ولا حاجات نجم تعطلك. Donc on doit se poser ces 4 questions. Bien sûr, كما قلت لكم on doit explorer le sujet هذايا dans les 2 volets affectifs كنذكروا les croyances et émotionnel, donc le volet affectif, cognitif et affectif. Je vais convaincre. Convaincre, donc on doit favoriser la compréhension du problème. بكري كان تتذكر سامحني الاسم ياسين بكري قلنا شنو باش نعملوا له الباسيون هذا سي عبد اللطيف كان تتذكروا بكري، قلت لازمني نقعد معاه ونفسر له لوبيزيتي اش معناتها ونفسر له اش معناتها اشتيا وراهو تكون حاجه غراف. Donc on doit favoriser la compréhension du problème. هذا كيفاش اون فا لو كونفانكر. اذا كان ما نفسرلوش وما ناخذش وقتي باش نفسر له ماهوش مش يفهم هو الا راهو الى ان فيريتابل بروبليم دو سونتي et que son problème de santé est grave. Donc je dois commencer tout d'abord par une présentation explicite du diagnostic. D'accord? هنا فما des exemples موجودين. J'aimerais que nous parlions de vos chiffres de pression artérielle. Ils ne sont pas normaux pour votre âge. Même si vous ne ressentez aucun symptôme lié à cette pression élevée, vous souffrez bien d'une hypertension. خاطر نجم نقول لك ليه ما نحس في شيء وما عندي حتى شيء، ولا ديابيتيك مانيش حاسس بحتى سيمبتوم، ما عندي حتى قلق. تفهمين؟ دونك لازمك تفسر له بالضبط اللي هو راهو حتى ولو هو ما يحس بحتى شيء، راهو لي شيفر نتاعو دو لا غليسيمي والا لي شيفر نتاعو نتاع التونسيون راهم سون با نورمال. دوزيامون اكسبلوراسيون دي سورس دو دوت. كي تحس به انت هو شيك، هو انت كي تقول له ممكن عندك دو ليبرتونسيون هو تظهر له عادي ممكن كي شيفر 15 و 16 ماهوش الدوت اللي هو عنده بالحق ان ديابيت ولا عنده بالحق دو ليبرتونسيون. دونك vous semblez surpris par ce diagnostic. Qu'est-ce qui vous surprend؟ علاش تقول له مثلا انت راك في الاخر لي شيفر طالعين نتاعك تاع التونسيون، راهو لي شيفر هذوما كيبداو طالعين وماهمش بالنسبه لعمرك انت وكل شيء، راك عندك تونسيون. نجم هو يستغرب، تقول له انت تحسك استغربت، راهو يفو نومي لي زيموسيون كي بدا هو لا اكسبريمي حاجه قدامك الفلان تحسك استغربت ولا نحسك تفجعت من الدياغنوستيك. شنو الحاجه اللي مقلقتك؟ اسكو معناتها شنو الحاجه اللي ماكش فاهمها؟ Troisièmement, vérifier les connaissances. Qu'est-ce que vous connaissez sur l'hypertension? مو انت قلت له عندك تونسيون، نحب تراه تساله ديريكتومون انت شنو تعرف عليه المرض هذا؟ شنو سمعت عليه؟ Utilisation d'analogie dans les explications. دونك هنايا باش نحاولوا نفسروا بالديتاي معناتها اون فا كيما تعرفوا on ne doit pas utiliser un jargon médical، لازم un jargon simplifié selon معناتها niveau du patient qui est en face de nous. بالضبط مش تقول له شنو بالضبط يلزموا معناتها تفسر له، ما نعرفش انا الاشتيا هنا الاكزامبل مكتوب باش تفسر له تقول على لا تيوتري وكيفاش الصون يتعدى وكي تبدا معناتها التيو هذاك مسكر شويه دونك البريسيون تطلع. دونك on va simplifier les choses aux patients. Et cinquièmement, pardon, la correction des connaissances et des croyances erronées. قلنا احنا مش نشوفوا les croyances نتاعو، كان عنده des fausses croyances يلزمني نصلحهم. متفاهمين؟ مثلا تنجم تحكي له انت على الاوبيزيتي يقول لك لا احنا اصلا عادي العائله كل هكا وحياتي كل هكا ولاباس ومش متقلق منها الحكايه. لا لازمك تفسر له اللي راهو ça pose un problème وراهو فما c'est multifactoriel. L'exploration de la compréhension du patient. في الاخر انت هنا explorer la compréhension de la gravité du problème en lui faisant préciser les conséquences qu'il anticipe à partir de son expérience personnelle, ses amis, des membres de sa famille. تحاول انت ما كنت فسرت كنت تذكروا في الكوميونيكاسيون ديما تحكي فما ان فيدباك. الفيدباك هذاك لازم نجي الاكسبلور نشوف هو من الكلام اللي حكيته له انا شنو فهم. عندوش حد في العائله عنده باثولوجي كيما هكا شنو فاهم منها هو شنو كيس كي بيرسوا. Et septièmement, l'évaluation des besoins d'informations complémentaires. إذا كان هو تسأله في الآخر تقول له عندك شي حاجة أخرى تحب تزيد تسأل عليها، فماش حاجة أخرى مازالت ماهيش مفهومة. راهو تنجم مثلا إذا كانوا دان سيغتان نيفو انتليكتويل نجم تعطيه حاجة يقراها. نجم تكون عندنا دي بروشور سامبليفي ساعات تبدا على دي باثولوجي مثلا على الديابيت ولا اشتيا ولا حاجه تلقى دي بروشور بالعربي بالدارجه مكتوبين نعطيه نقول له زيد اقرا عليها. اذا كانوا دان سيغتان نيفو تنجم تقول له تعطيه ان سيت بارتيكولير مثلا سيانتيفيك فالابل تقول له تنجم تقرا على الباثولوجي هي داكور. تشوفوا حاجتوش هو بلوس دانفورماسيون بيان سور تقول له اتو مومون تبدا في كونسلتاسيون تحب تسال على حاجه il doit poser la question.
Donc, قلنا يلزمنا نفسروا له الباتيون البروبلème نتاعو ومن بعد je dois transmettre efficacement de l'information. Qui fait je dois transmettre efficacement l'information? Je dois structurer mon information en respectant les conditions logiques. ما نبداش ننقص du coq à l'âne. نعمل une séquence logique. باش تبدا له انت راك ما نعرفش هنا l'exemple حاطينه vous avez des symptômes dus à un virus. Donc je prescris pas d'antibiotiques. Je تفسر له راك انت عندك pathologie infection virus. راهو les virus ما نعطيوهمش antibiotiques. خاطر les antibiotiques نعطيوهم لي بكتيري. اذا كان هو عنده نعرفش ان ديابيت مش تفسر له انت راك عندك الديابيت وراه مش تفسر له حكايه الانسولين. تبدا معناتها une séquence logique تفسرها له. Le découpage des explications en composantes claires et distinctes. تعطيش beaucoup d'informations في جمله طويله. تقسم له l'information بشويه بلونغاج سامبل مفهوم باش هو ينجم يفهمك وحسب النيفو انتلكتويل نتاعو. D'accord. Utilisation des marqueurs pour indiquer aux patients les différentes étapes. باش تبدا تقول له d'abord ensuite وباش تفسر له بالمراحل وكل شيء. Donc في اللونغاج نتاعي je dois utiliser les termes هذ. Je dois utiliser un langage clair et simple, adapté en évitant le jargon médical. Accompagner les explications verbales par des photos. كان ساعات تبدا عندي des images نجم نستعملهم. أنا نذكر je suis passée par les consultations de sévrage tabagique. Cette consultation de sévrage tabagique, je suis passée les consultations هذم. Les patients qui يجيو عندنا أوراق وتصاور محلاهم معناتها سامبل على الآخر وراهم نفسروا له الريسبتور والنيكوتين وكيفاش يتحلوا كل بالتصاور. معناتها هو ساتير لاتونسيون معناتها تاع الباسيون وهو بيدو يفهم ما يبقاش ديما حاجه امبيغو ماهوش فاهم فاغ ومش فاهم عليها حتى شيء. Et aussi on doit toujours vérifier في الاخر الفيدباك on doit vérifier que l'interlocuteur a bien compris le message. فاهمين؟ Donc هنا les stratégies de communication تعرفوهم برشا تعرفوهم. Le fait d'écouter, manifester de l'empathie au patient تحط روحك في بلاصتو تفهموا هو شنو قاعد يحس. نومي ليموسيون كاين شفتو يبكي مش تقص عليه تقول له لا يلزمكش تبكي وكل شيء تخلي له وقته تو ريسبكت سون ايموسيون. كان شفتو تغشش تقول له نحس بيك ما تغشش علاش فسر لي حسيتو مستغرب تقول له نحس بيك ماكش فاهم حاجه. داكور il faut nommer les émotions. exprimer la compréhension de l'émotion تقول له انا فاهمك اللي تحس بيه انت. respecter et rassurer soutenir le patient et reconnaître comme normal les difficultés. معناتها on ne doit pas banaliser. تفهمين؟ حتى كان يقول لك عندي ديفيكولتي اون دو با باناليزي سا. تو باش نتعداو للبارتي الثانيه اللي هي اي امبلانتي اون دو الي رابيدمون. امبلانتي ان تريتمون. كيفاش كنت تذكروا شقلنا عندنا دو كيستيون في امبلانتي لو تريتمون. شنو هما لي دو كيستيون؟ بور لو تريتمون عندنا دو كيستيون. شنو؟ اس كيل اي كونسيون كو فما تريتمون افيكاس ولا؟ والام الكيستيون الاخرى تنشوفوها في الام اللي هي اس كيل سو فوا كابابل ولا لابتيتود دو مانتينير سون تريتمون. داكور. Donc, le patient est-il persuadé qu'il existe un traitement efficace? Donc, le patient a-t-il une perception juste de l'importance de traiter son problème? Donc, il يكون يعرف وفاهم بالضبط شنو هو l'objectif تاع التريتمون تاعو. On doit lui expliquer l'efficacité du traitement et on doit lui préciser l'effet principal et aviser des effets secondaires. يلزم راهو الباسيون كي تعطيه un traitement تحكي له على les effets secondaires باش هو كي تجي effet secondaire ما يقصش التريتمون نتاعو. فما دي زيفي سكوندير اللي يجيو ممكن بيريود نتاع 1 2 3 جور ومن بعد تستانس بهم. دونك تفسر له هذا الكل. واذا كان جاو دي زيفي سكوندير غراف il doit consulter. راهو سي لو رول دو ميدسان باش يفسر. ما تقولش انت نعطيه التريتمون تو يمشي الفارماسيان هو يفسر له الفارماسيان لي زيفي سكوندير. وراه فما دي باسيون ناكد لكم اول ما ياخذ دواء شو يعمل؟ يجبد داك النوتيس يقرا لي زيفي سكوندير ويبدا يستخايل فيك لي زيفي سكوندير نتاعو الكل عنده وساعات ميم با يستخايلهم كي يقراها يتفجع يبطل ما ياخذش الدواء. D'accord? Donc, il faut expliquer les effets secondaires. Deuxième question, c'est est-ce que le patient il est persuadé de la capacité de suivre son traitement? On doit explorer que les obstacles. Est-ce qu'il y a des obstacles de nature sociale? Le patient, peu importe le traitement, je vais me sentir exclu ou isolé. C'est un obstacle social. نجم يكون ان اوبستاكل فيزيك. جو سوي با كابابل تقول له تعمل ريجيم مثلا باش تقعد قداش من ساعه راك ما تاكل كان في اوقات معينه يقول لك لا انا نجوع نعرف روحي امبوسيبل نستحمل الجوع. والا ان اوبستاكل دو ناتور فيزيك كما حكينا بكري صاحبتكم قالت ينسى عنده ان تروبل مع دي تروبل لا ميموار ينسى عنده ان تروبل فيزويل ما ينجمش يقرا ما فهمش بالدوز دانسولين نتاعو ما ينجمش يقرا لي شيفر اكزاكتومون ما ينجمش نعرفش يعني الكومبريمي صغير برشا ما ينجمش يقسمه. دونك فما دي اوبستاكل دو ناتور فيزيك وفما لي اوبستاكل دو ناتور بسيكولوجيك.
J'ai honte de devoir me servir d'inhalateur devant mes collègues. هذا مثلا واحد ازماتيك مش تقول له كي تحس روحك متقلق مش تجبد الانهالاتور نتاعك مش تفشفش الفيشتين نتاعك والا واحد ديابيتيك مش تقول له راك باش تزرق الانسولين هو يحسها ils se sont gênés باش قدام العباد يمشي يجبد الدواء نتاعو فشفاشه والا باش يمشي يجبد الانسولين d'accord donc il faut explorer les obstacles اللي هما les obstacles هذوما ça rentre dans le cadre est-ce qu'il est capable باش ينجم يكمل في التريتمون نتاعو والا لا. Donc, implanter le traitement, femme des stratégies principales, rapidement, c'est sûrement, c'est facile, se renseigner sur les habitudes de vie. تسأل هو كيفاش عايش في حياته، شكون عايش معاه، عنده شكون يعاونه، كيفاش مستانس نعرفش أنا، كيفاش أوقات الماكلة نتاعو، يفطر في الدار وإلا في الخدمة. Explorer les obstacles، مش تسأل على l'autonomie نتاعو. كما بكري قالت صاحبتكم، est-ce qu'il oublie de prendre son traitement؟ Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut l'aider؟ On doit normaliser et mettre en perspective les éventuelles difficultés. راهو باش يجيك الباسيون تنجم قدامه تقولوش مثلا تلاحظ ان الباسيون تاعك اني با مش تبع في دواء كوريكتومون مش ياخذ فيه منظم ما تقولوش يشبيك وتلومه معناتها اللي هو مش منظم نجم دون فاسون il faut savoir poser les questions تجي تقول له نعرف ان الدواء هذا مثلا فما برشا مرضى يلقاو صعوبات باش ياخذوه منظمين وكل شيء انت كيفاش عامل انت لوrsque tu normalises les choses نجم يقول لك والله حطينا كيكه زاد عندي مشاكل ما وقتها نجم يعترف لك اللي هو ماهوش قاعد ياخذ الدواء نتاعو كوريكتومون كوم il faut. Ne pas chercher à minimiser les difficultés et obstacles. Il ne faut pas banaliser les choses dans le sens ليه وحكايه فارغه وما تقولش صعيبه وتسهل له الدنيا الكل هو il sent que c'est بالحق راهو حاجه صعيبه بالنسبه لي هو et expliquer les solutions concrètes et réalistes تعطيه حاجات ملموسه ينجم يطبقها selon son contexte. باهي Pour maintenir le traitement, c'est très facile. Maintenir le traitement, c'est un défi pour le clinicien. Donc, il doit entretenir la motivation du patient à chaque consultation. Pour poursuivre un traitement, il nécessite toujours, il y a un effort de la part du patient et de son entourage, surtout qu'il y a une pathologie chronique, ou un enfant, qui fait un engagement de la part de la famille, un asthmatique ou diabétique. Et ça doit nécessiter une relation de partenariat, de facilitation avec les patients. Pour maintenir le traitement, نرجع les 4 questions تاعنا ماهمش مش يتبدلوا les 4 questions شو يقولوا لنا les 4 questions بكري كان تتذكروا. Le patient est-il convaincu de la présence du problème de santé؟ انت كي باش يجيك في les consultations من بعد le patient est-il toujours convaincu qu'il a un problème de santé؟ خاطر نجم وقتها convaincu بعد عام يلقى روحه les chiffres tensionnels مريقلين ولا الجليسيمي ولا الهيموغلوبين جليكي نتاعو مريقله يقول لك لاباس ما عادش عندي حتى شيء ما عادش il n'est plus convaincu de sa pathologie. Donc est-ce que le patient est toujours convaincu de la présence du problème de santé? Le patient est-il toujours convaincu de la gravité du problème de santé? وعلى traitement كيف كيف le patient est-il toujours convaincu que le traitement est efficace et le patient est-il toujours convaincu de la capacité de suivre le traitement? Ce sont les mêmes 4 questions زدنا كلمه واحده toujours خاطر يلزمني في كل consultation والا بعد un certain moment ديما نثبت pour motiver encore plus, pour consolider et maintenir ce comportement ou cette prise en charge. Donc, l'approche SIM, elle permet au clinicien d'accompagner et de guider le patient. C'est une approche dynamique. ما تنساوش اللي مش أنا اليوم الباتيون تاعي اللي convaincu نقعد سي هو فاهم وconvaincu خاطر نجم بعد جمعة مش بعد جمعة بعد عام بعد quelques mois يرجع لي واللي هو ما عادش فاهم اللي معناتها بالنسبة لي هو ما عادش عنده حتى شيء. Et plutôt utilisée cette approche elle est utilisée surtout pour des maladies chroniques ou le changement de comportement. C'est clair, ce sont des recommandations générales concernant la communication. Inch'Allah تذكروه من نهار اللي تبداو en face à un patient عنده une pathologie chronique. C'est bon? Est-ce qu'il y a des questions? C'est bon, je mets en ligne. Oui. C'est bon, مانيش نسمع فيك. Ok, les documents موجود عندكم على البلاتفورم. D'accord? Merci, Slema.